Mvumu ya ku Luanda, kudi miyiki yenzeka bua kupeta ditalala. Mvumu manyanyi Jonyau kavu ufika to. Mvumu manyani Kalumanaku kavuka nyema. Bwalu kaka tukakumbana kuntangila ku mesu nunku to. Patutu tusombana kunkatangila mesu mabi katukatangila ku mwaba mukuabu kakena katangila nunku eu to. Katangila kwa tshianana. Fumvu kuni kuntwaku tuyayaka twa byala bwa kupeta ditalala koku kunyema. Bwalu kavunyi menji akutungunuka nyi mvita ku est wa ditunga. Atungunuka nyi dishipa dia bana betu. Kadi matuku aa ndi mumwangatshila mapangadika, nudi bumvua ni nshintululu mienzeka mu tshitsa, mu, mu nani majinda etu ku mutu kwa majinda. Ndi muteka bantu bamona mushindu wa kukudimuna malu onso. Patu twakula nenu apa mu tshialu match akadi makudimuka. Kadi tshidi tshintamba kungenza, tshitamba kunsama ku moyi, tshiena ngumvua bana betu batubu babikila ba mu opposition bakula to. Padi FARDC yetu mpindieu yenda itshimuna mvita, kanuena numvua nansha diyi dimua to. Ki bena mufongo abu badi balowa ditunga ki bobu. Bakuabu mbasokoma mu bena mizabi. Kadi tukadi babangula, tudi babamanya, bamanya mufongo wabu. Tutu ujikija. Bwalu yanyi mission ya kujikija mvita mu Kongo wa mungalata. Bwa bana betu ba Kongole bonsu basomba mu ditalala, bamona mwa kuenza yabu midimu, badisha yabu famille.